Kardom, neli Monjir Rongpipi, pini birta arjupon ik tha. Jirpo bangkethom Manas National Park alangroi along lang kachinglu pen lang jang-et. Birta kelongpon ateng ke inut ariso aphan ke langroi along pen longponlo. Bonta banghini ariso aphan ke longponpelang pusi birta longpon. La banghini atum Dwip Saha lapen Raj Saha, North Athiabari, Barpeta Road asor pusi pangthekpon. Alanglitum along Abhijit Karmakar si Manas National Park along kelangdam ahut ari kedun pusi peklangpon. Assam Police atum bangso aputhak ritarlip asai dengponsi ihum Hyundai Lon registration number AS15L5825 ahem konglong longpon. Langhemphi Tadolangso anat Forest Raikom asaikhi atum thengjangthu athengpi kanghu kenepdunlong. Aru niphai hini arni Nijang Karbi Anglong lapen Meghalaya adui ahoi alom arong ajo arnivang ta thengpi kanghu kachimit mepin pu aputhak arjulongsi ingnam raikom asaikhi atum joijoi pen birta kelong ateng the-ang prin prele apor alom humni Bolero pick up thengpi karthang agari Forest Raikom asaikhi atum cheparidengponlo. Gari registration number lake ML04C9936. Lapen ihum abangke ML04D3804, la humni ta Meghalaya Jowai agari pusi pachinipon. Sonsi Protection Ranger Sikari Inghi pen kepachinipon ateng ke kadokave hum thom agari do. Humni abangke cheparidengponlonglo. Ihum abangke nepdun longledetlo. Gari kevek kepachat sota kali, lasi nepdun longledetlo. Lasi madu abangphu le choklem seta la thengpi kanghu abangke ingtonnon, kali pulote mo hem kangsam chethap nangkokji pusi pachini. Pangbar damsinang Karbi Anglong lapuan kelangme athai lirsengsang. Kelangme abolon kedo apor ahut jongsi arnivang thengpi kanghu kerot kepon pulote non amatsi lahai thengpi virdetpo. Mo arnisi ke avedetpo. Lasi ilitum kadokave ta thengpi thengphrang ke inghon nangji, athe thengpi jongsi avete monit pen danglok kaprek kaprek achethe kedo api anta reng un-edetji pusi penang an cheroktok arat atum pen ningjepon. Tumi nelitum la Central Range pen la protection atum joint patrolling dam lapu Tadolangso pu Khandolang MP na the. Ladak dam ahut gari humni ta thengpi la thengjangthu kepon la Meghalaya anat kepon ahut Tadolangso along. Amat ambush do amat ladak neplonglo gari. Amen lake ML, number ML04D3804 lapen ML04C9936 lake humni ta Bolero pickup lapen athengpi do lake pine log si do dak. Lapen market value humni pen 50,000 bak do. Kopi pi thengpi si na. La only la kiba thengjangthu chot dak. Thengjangthu. Tangte la kanghu ahemphu aphan kopine keneplong lapuson, kopine kachijimi kapangtheklong lapuson do ma? Lason ke ave, sitame non itum la gari vanlo, aron ateng pen itum non notice latum aphan serve po. La aron ateng pen itum seizure list semarsi, proceeding ateng pen dampo itum. Nelitum karjulong ateng pulote ihum abang ke neplongledet pusi arjulong ase ko-an ahok sa. Ihum abang kajui. Lapu ke chatpikpik di Bolero pickup la chilo. Lapu ke chat lahai humni ta kenep ta neplonglo. Ihum abang ahoklo kajui la. Neplongledetlo, hum thom mate ne. Kejengpon. Humni abang neplonglo. Agari ke ML agari saide, seta gari abang la Meghalaya gari ma Karbi Anglong gari ma la? Registration ateng ke Meghalaya gari lo, register ke, mane lake pu Jowai registration lapen pu ihum abang ke Shillong registration lo humni ta. Adi mo notice pilote chinipo, ahem jongsi mane, ahemphu jongsi mane claim nangkorilo pulote anpar chinipo ma gari ma lake. Sa non ako nelitum la aron ateng pen nelitum notice serve po non. Lapen seizure list semarpo, aron ateng pen nelitum la case register po. Lalo. Tripura State along bangkethom sarpimar atum cannabis keponbom ahut kachingnang. Tripura Police atum bangkethom asarpimar atum aphan auto pen lakh thom bak ador cannabis Hawaibari, Teliamura Division, Khowai District along kenepdunlong. Birta ateng ke adap porphai nerkep apor malom auto pen sarpimar bangkethom Agartala pen Teliamura anat dambom pen Hawaibari Naga Point along kele ahut auto khanglo. Kiri kakuruk ahut bangkethom asarpimar along pen lin ingkoi ra pho cannabis longponlo. Black market along lakh thom bak ador doji pusi pachini. Karju kapater tokbom ahut kachethanpon ateng ke bangso auto alanglitum Khayarbar Agartala pensi reserve kevan pusi saikhi pen pachini. News Desk Report, Karbi Anglong News. CPIML aparty penta mesen pen ingdeng 138 International May Day talon pon. Unite the Workers, Labours and Kisan pu athepi enponsi arni phai isi arni ingdeng 138 International May Day mesen pen katalon pon. Pirthe adangpi along sai kachotiki lapen sai kachongdat atum ta kejokvan lapen kachelong nangji ajakong aron ateng pen chelong nangji pu pen kedamtang 1986 aningkan pen talon bom vangbomsi pining anke ingdeng 138 an choktanglo. Lasonsi AICCTU, Nirman, Shramik, Kakis atum pen chepatirpi ponsi CPIML asai hem along sitame International May Day talon pon. Bangso amei along manpeng aman pen kachetongdun Ruby Kumar Phangcho, Amlong Ingti, KSA kongchunbang Sumit Timung, KNCA pen Protima Enghipi lapen CPIML along klembangphu bangphi atum chetongdun rinti. O pini International May Day, pini dak CPIML Liberation Hills Party Committee asai hem along ingdeng 138 labangso International May Day katalon along jasemet pen CPIML Liberation Hills Party Committee, AICCTU, All India Coordination Committee of Trade Union, AICCTU, Karbi Anglong Committee akehai in charge lo, akehai Ingti asangho, Amlong Ingti, lapen ke Karbi Anglong Committee Nirman Shramik akehai Longsing Kro, lapen ke Karbi Anglong Kisan Shramik Sabha, KAKIS ameiphu Longkiram Tokbi, nelitum dak pini jasemet pen party AICCTU, Nirman Shramik, KAKIS ahin pen pini International May Day jointly pini nelitum dak CPIML office along nelitum ingsamjin pen talon pon. Lasi pini ladak kopi apotsi puthot International May Day talon pon nangkok ma? Labangso along abangke pini theklonglo. Pini sromik atum lapente kadokave labour atum lapente krihok atum kejoklo pu pudam un-e. Pini jitu Narendra Modi fascist BJP bangso sorkar vangdet pen aphi pini abangke trade union ahin pen mosduri kedo-an atum aphan pini ke kam pen satai bomlo. Lapente din mojuri ta pakom bomlo. Lason thotsi nirman sromik rong ajo chongdat chopelo asromik atum aphan ta, rat atum aphan jitu kerengji avarsai sorkar ahin pen kipi do. Narendra Modi sorkar lahai avarsai sitame pini bonchek asonsi thek. Alanglitum keso kechelang aphan bangphutin dak mistri atum do, kam kechoklem kachongdat abangphu atum aphan se kechelangji aphan ningkan isi along 1500 avarsai do. Alangli osomar atum hoito biya baru lo pulote lapente lo charli nai jitu a-facility kipiji alam do, lahai ta non bon lapuson. Lapente alanglitum ningkan 60 lo pulotangte alanglitum sromik atum aphan pension kipiji alam do. Lasi bibhinno adai cheheksi pini ke lahai pen ta kache-oji kipipedetji aphansi klem. Sitame laso aron ateng pen ke alanglitum aphan pension pivek nang, lapente kam klembom ahut accidental labangso alanglitum aphan se kachelangji aphan compensation category pivek nangji, lahai aron ateng pen non an pi pi korte lahai ta thekpon. Lason thotsi rong ajo sai kachotiki kisan atum aphan, krihok atum aphan, alanglitum aphan pima sorkar ahin pen avarsai kepiji. Avarsai kepiji ke aphi alam lo. Damtang ningkan isi sose chotlo. Labangso tinita kethom krihi ain labangso multinational company atum aphan kachojorji aphan labangso aniti, labangso ain papass lo. Sitame pini abangke All India pen bang 200 sose krihok atum thurpak pen Delhi arongsopi along 13 mas sose chesong nangkok. Hadak pharo pharo abang atum thinanglo, laso chesong pen. Covid apor lang laso ahut. Kephang-ok apor pen, kechun apor pen, penang an krihok atum thinanglo hadak. Labangso andolon. Lasi lahai kadokave All India krihok atum kadokave chongdat chotiki arat atum thurpak pen laso kachesong Narendra Modi asonson rat atum aning kachethe ateng pen ke rat asorkar manpo pulo. Sitame pini abangke rat aphan kelangji asorkar kalidetsi pini abangke alangli ahin pen abangke la kethe kethe industrial atum aphan, akethe kethe multinational company asorkar pini ke mandet, pini ke nangcheklangdaklo ningkan ke abang. Lasi lahai kadokave sorkar atum aniti kechokche pen pini abangke dak sai kachotiki arat atum pen jitu kelong sok sang ladak Hanso, Tharmit, lapente Nimpo, lapente Jharo kheti klem pen penang an atangka kelong nangji adim pini abangke sorkar atum ahin pen MSP, minimum support price, ana pipe pen ajo ador e kom pensi.